Ada daytoy pagsasao tayo nga failure to prepare is a preparation to failure. No madije panagsagana, madimot dijay bunga na agsagsagana kamot iti madi nga outcome na. Idi kalman gaputa anibersaryo 15 years akas padi. Ada nang great kanyak nga ading ko nga padi. Kaiso na agyan ijay seminaryo. Agisuro kadagitay seminarista nga agad-adal ti kinapadi. Kati imbagak ken kuana alalalaingam saya atem ti agbalin nga muldora ta isuda ti pannakamuldora kuma. Dagitoy nagaramid ti simbaan tayo, dagitoy prekas na nga dagitoy adda muldora da. Ipahid dalaeng intunukan mabalin jay shepnan. Kuno madidi jay muldora, madimot day jay bunga na. Kasi timbagak ken kuana say-saya atem ti agbalin saya at amuldora. Tapno na say-saya at tumuti bunga na. Dagiti papadi nga aywanan nyo isuro yo. Kaslakas jemot laeng ti wagas ti panagbiag tayo. Napateg launay ti panagsagana. Napateg ti panag-prepare. Uray ti panangasawa, haan nga mabalin nga nakita mon, inarimon, asawa umon. Isaganam atabiyag mo, isaganam tabagim, panunot mo, amin nga nakam mo, sakan to sumrek iti dayta nga panagasawa. Uray madagiti anak tayong agtutubo, they are preparing for their future. Isagana dati bagida para iti future, haan nga no mistake di panang isagana da, di da agadal, di da agsursuro, sadan to agtrabaho, mistake tumat narigat tumat ang mga perfect da jay. Kada ito ibagbaga tayo da ito oray no anya nga ang gulo ti biyag tayo, masapol tinapateg na saya at apanagsagsagana. Daduma da ito panagsagsagana ka taken for granted. O dadtuntan, kung nada ka cross the bridge, when you get there, kung nada nga road. Kanarigat mo dahi nga kanayon. At damo dagiti sobra ti panagsagsagana da, inton na danon dahi okasyon, na danon dahi umiso nga oras, nabagsak da. Malagip yun dahi pangarig ni Apo Jesus, gistoryana, sangapulo nga babae, nya, sangapulo nga biberhen, kunana dahi inururay da ginobyo, jilima, maag, jilima nasirib. Diya ka mo, no, apay nga ni Apo Diyos mat, inaramat na ti pangarig ti babae nga maag. Kanasayaat mo ti babae, adala mamaag na, diya ka mo, adala oras ti kadabinulan ka agmaag, diya ka mo, no, kas jay sa. Kakunana, naguray da, aging gana di silaw da, nagpatingga dagiti nasirib, adda ekstrada, nagsagana da. Dagiti maag, awanan na idepen, ay kadumawat nan ay hanga mabalinan. Kas dito ibagbagana, ti panagsagana tayo, nakapatpateg. Dito season tayo, iso ang kitain nyo dito kandela tayo, at upat nga kandela na dito advent thread tayo, maikadwa Domingo tata, iso nga maikadwa tinasilawan. Anya sigsaganaan tayo, tiyo umay, ti Apo ang nangisalakan. Kas ano ti panagsagana? Yung agtutubo tayo, naggagagat da, alay, arkosan da amin. At the Christmas tree nga maisagsagana nga dakkel. Tapno na bungbungga, dayjay panang rambak tayo, napinpintas di panang marina, ti panang rambak tayo mati Paskwa. Ngum umanay ka di dagiti magatang, umanay ka di dagiti sanikwa, umanay ka di dagiti gamit, para iti panagsagsagana haan Apolos nga umanay. Makatulong da, ngam haan nga iso, ti umiso a panagsagana. Anya ti sagsaganaan tayo, tiya ay ti Apo. Naglatak mo dati imbaga ni kwa, ni San Juan Amamunyag, anya ti kunana, idinapanen, ti sao ti Diyos keng kuana, imbaganan, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo. Nya? Agpabunyag kayo tamapakawan dagiti basol. Dahil mo ilang ti imbagana nga panangisagana, pagbabawyan ti basol. Kasla naglakang ibaga nga no, nagbabawi tayo ti basol tayon, ready tayon. Agsagana, agbabawi iti basol.
Ni Apo Diyos, haan nga napatag kanya na, kuna nga rod ka, no, dalistaan ti salmo, no, dalistaam ka dagiti basbasol misin, no, ti maikari. Managbasol tay amin, nakapsot tay amin. Ngam tinapatag kin ni Apo Diyos, no kas ano tayo nga ibabawi, dayta na ilawan ang nagbasulan. Di puso nga agbabawi, kalpasan nagbasol. Kasano pa nang isagana ti bagi kakabsat? Nga nagbabawi kan uston, haan nga umanay. Agsublin to manen. Ti umuna ko na ditoy, talo dagiti isagana, ay talo dagiti maaramid. Umuna, masapol nga isagana, tina espirituan panagbiag. No si babasol ti tao, haan nga makapagbiag, itinasayaat nga na espirituan. Napintas nga kabibiyag nga na espirituan, masapol nga firm, stable dayta nga na espirituan nga panagbiag. Uray no inyat kung kunat sa bali, narigat ka maapektaran. No natibkar di pamatim kin ni Apo Diyos, haang ka nga basta-basta maapektaran. No natibkar di pamatim, amoyo ti kung kunak ngarod ka, ti tao, nga napigsa ti pamati na, uray no inya mangmangag na, narigat nga maapektaran. Dagiti daduma ka agbibiyag da akas, depende di expectation ti sabali. Kas lalaeng dayjay ibaga ti sabali, kas la iso ti remote control iti biagda. Kano marites amin nga kaaruba mo nga chismosan, di kakaasi kang agbibiyagan. If you live according to their chismis, kakaasi ka ang agbibiyag. According to their expectation, kakaasi kang agbibiyag. Ngam no natangken, no natibker dyan na espirituan nga panagbiag mo, handa ka nga, ura inyak kunada, basta mo nga usto dyan aramidam, agbiag ka nga nalintag, hang ka basta-basta maapektaran. Iso nga nakapatpatag, daytoy ti ramot, ti panagsagana, ti na espirituan nga panagbiag. Maikadwa, no nasayat dyan na espirituan nga panagbiag tayo, masapol mga aywanan dati abagi. Aywanan. Pari na anti ayat. Inayat na ka ni Apo Diyosan, bigbigam dayta. Inayat na ka ti pamilya mon, bigbigam dayta. Ayat umot tabagim, alay kamot ti pagragsakan na ikamot ay aywam mo sag paminsan, ngam isalakan mo, tapno makaitid kamot ti ayat iti sabali. Haan nga mabalin nga, ibagam nga agserbi ka, agayat ka, ngam napukaw dayto ibagi, awan ti self-worth na amoyo lagi tay tattao nga ti pagbibiyagan da ke biyag ti sabali. Tikit kitaan da ke dagitay no anya ti kamali ti dadduma. Awan ti self-worth na dayjay. No ti bibiyangam ke biyag ti sabali nga ammo nga korekan dayjay bagim. Awan isogorod nga agbirok da ti pakaitanukan na. Alasan sa ni kwa. Barbaring matakkaban dagiti insecurities ti sanikwa, lugan, balay, anya pa'y diploma. Baring matakkaban di insecurities tayo. Ngamhaan nga pulos nga umanay. No haan mo ma-evalue da bagim, no haan mo ma-big-big di ayat ni Apo Diyos king ka, uray gatangam amin dagitoy, haan na nga magatang, di self-worth tayo. Masapol nga sikati umuna nga mangayat, big-bigam nga inayat na ka ni Apo Diyos, bigbigam nga adda pagkapsutam ngam adda pagpigsaam. Anya ti maikalo nga maramid kakapsat, satay lang makapagmisyon, satay lang maiburay dayta nga ayat iti sabali, no adda ayat ditoy. Satay lang maited ti kinapakumbaba, no adda kinapakumbaba ditoy. Satay lang maited ti respeto iti sabali, no adda respeto ditoy. Tano awan apulos ditoy, haam mo pulos maited kadakwada. Kano agbibiyag tayo iti kastoyan, adda na tibker nga na espirituan nga panagbiag, di bagi tayo ket makontento tayo, maayat tayo di bagi tayo, mabigbig tayo ti kinasayaat ni Apo Diyos kada tayo, sa tayo mo't makapagbunga iti nasayaat. Isungurod nga ti ibagbagak, mamin ano tayo nga ibaga, nga ti perfect mission, uray hang kaagsao, uray hang kaagsurat ti napintas, pinapintas nga misyon uray no hanggang nga agipablaak nga umadayo nga mapanmang balbaliw ti biagda. Haan. No di dyan naking ka nga adda ni Apo Diyos kanyamon ket agbalbaliw, sumurot nga agbalbaliw, gapo ta makita nga adda nasaya at king ka, dayta ti perfect nga misyon.
Dahito iti umuna nga misyon ay kangrunaan a misyon tayo, makaawis tayo, babaan ti wagas ti panagbiag. Although narigat ang aramiden dato ita nakapsot tayo nga rod. Narigat ang ibaga nga nya basta-basta ta nakapsot tayo nga rod. Iso nga rod dahito no dagup-dagupan tayo ngamin amin daytoy. Ti kangrunaan nga ibagbagana. Before nga i-correct mo ni kabsat mo, nagrigat mo kami dagiti daduma, no apay nga kastoy tayo nga Pilipino, bibiyangam di biyag ti sa bali. Kaya mo nga pagbalbaliwan di sa bali, katrabahuam, katugangam, abalayan mo, kaarubam, kayat mo nga agbalbaliw da amin. Ngam kinaagpayso na, dimmet kayat ti agbalbaliw. Haantay mabalbal yan, ida, dapat datayo ti umuna. Datayo ti mga miris no anya de pagkapsutan no narabaw di na espirituan no awan ti pay self-worth tayo ti pateg ti biag tayo uno sa tay to laeng makapagbunga sa tay to la matulungan ida nga agbalbaliw no datayo ti immuna nga nagbalbaliw kada iti panagsagsagana nga ibagbaga ni San Juan ibagbaga ti liturhiya tayo dayto iti kangrunaan nga panagsagana manangdalos iti bagi. Ngam haantay basta-basta dalusan no di tayo amuno anya dagiti adad ti kaunggan. Masapol nga amuan tayo no anya tinagyan, masapol nga amuan tayo no anya ti pagpigsaan, anya dagiti pagkapsutan, di ta nga sumrek ti grasya ni Apo Dios. Ngam na napunpun no ti basol, napunpun no ti kinapalangguad, napunpun no ti sakit tinakam, haan nga agtali na ti na espirituan nga panagbiag tayo. Masapul adalusan, tapno agtali na iti na espirituan, sumurot ti bagi, agbunga iti sabali. Dahito iti tartari gagayan nakakabsat nga panagbalbaliw. Dahito iti yararo nga nga panagbalbaliw. Kano kayat tayo ti sumurot kin Kristo, no si sasagana tayo nga mangawat kin kuana, dahito ati rumbeng aramidan tayo. Kangrunaan nga ramot, iso dahito na espirituan a panagbiag tayo. No nakasagana ditoy, mayat daytoy biag tayo, ure anya nga gundaway nga umay, awan ti kaamak tayo, ngamin kukwa na tayo.